RVA a ngai thuzui u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Ephraim i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Ephraim in AD 306 kumin Syrian gam Nisibis ah suak hi. Kum 18 a phak hunin Catholic pawlpi sungah tuisawpna Sacramentu a sanna hangin Pasian um lo a nu le pate in amah inn pan hawlkhia uh hi. Tua pan Ephraim in Nisibis siadawl Saint Jacob kiangah pai-in AD 325 kumin siadawlpa tawh Nicaea thukikupna ah zui hi. AD 350 kum Nisibis pen Persia-te khutnuai-ah a tun ciangin Ephraim in Edessa gama om mi a tunkhol lohna mual tungah amah kia omin nakpitakin kidekna tawh a nuntakna kalsuan hi. Tua munah Ephraim in khalam khantoh nading laite le Lai Siangtho khiatna tampi gelhin um hi. Ephraim in deacon a suah khit ciangin siampi suah ding pen ama i kiniamkhiatna tawh nial hi. Ephraim in Edessa ah Pasian thu tangko zel a, a man lo lamlahnate nialin Catholic upna pen hangsan takin kemin dal hi. AD 473 kumin Edessa ah keelpi tunga mi tampite nek ding nei loin om uh ahih manin Ephraim in tua cimawh zawngkhalte huh ding le panpihna nasep a sem dingin amah le amah kipiakhia hi. Tua bangin mizawngte a huhna ah Ephraim in a thaneih zah tawh hanciamin sem ahih manin a tha bei a, ama omna mualtung suanghawm sung a tun zawk kha khat ciangin si hi. Ephraim i a lianpen minthanna in a siangtho Pasian phatna late pen kikhopna biakpiakna ah a zang masa pen ahi hi. Tua ahih manin amah pen Kha Siangtho i tum ngai ci-in minthang hi. Misiangtho Ephraim aw, kote adingin thu ngetsak tan.